Анас бин Малика дийцина-кх, АллахӀ реза хила цунна, Сахьихь Бухари, Муслим чохь деана долчу хьадисехь: «كان أكثر دعاء النبي صلى الله عليه وسلم», АллахӀан пайхамаро дукха хьолахь цо дина долу доӀа ду-кх хьуна, дукха хьолахь цо дина долу доӀанашех ду-кх хьуна хӀара доӀа. Иштта и доӀа ду-кх иза, и доӀа динарг АллахӀ Дала дуьненахь, эхартахь диканашка кхачор волуш, дуьне, эхарт шена лур долуш. «اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار», бохуш долу доӀа ду-кх иза. И бохург хӀун ду? Я АллахӀ, хӀай тхан кхобуш, кхиош верг, ахь лохьа тхуна дуьненахь диканаш, эхартахь диканаш. Тхо жоьжахатин Ӏазапах лара а дехьа ахь, бохург ду-кх иза. АллахӀ Дала хаста ма бина и доӀа деш болу нах, АллахӀ Дала хастийна-кх и доӀа деш болу нах шен сийлахь долу Къуръан чохь. Иштта боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق». Нахах бу-кх шаьш олуш берш: «Я АллахӀ, тхан кхобуш, кхиош верг, ахь лохьа тхуна дуьненахь хӀара», бохуш, деккъа дуьне доьхуш болу нах, амма царна ма дац эхартахь цхьа а дика, цхьа а дакъа ма дац царна. Иштта боху АллахӀ тӀаьххье: «ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار». Царах бу-кх иштта олуш берш: «Я АллахӀ, тхан кхобуш, кхиош верг, ахь лохьа тхуна дуьненахь диканаш, эхартахь диканаш, ялсамани а лохьа ахь тхуна, жоьжахатин Ӏазапах, цӀарах лара а дехьа ахь тхо», бохуш. «أولئك لهم نصيب مما كسبوا», боху АллахӀ, царна ду-кх хьуна дакъа цара лелийначух, ша царна лур ма ду доккха хила долу дакъа, даккхий хила долу диканаш лур ма ду, цара деххарг ша царна лур а ма ду. «والله سريع الحساب», АллахӀ хьесап чехкадеш верг ма ву, боху АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла.